kwizenzo isahluko sesithathu siqala kwivesi ye-12 siyoma kwivesi ye-19. Apho kubo intetho kaPetros esenteleni. Apho kubona ke oko uPetros waphendula wathi kubo abantu, madoda, Masirayeli, yini na ukuba nimangaliswe yile nto? Kanjalo yini na ukuba nisijonge ngathi simenze wahamba ngawethu amandla nangowethu ukuhlonela uThixo? uThixo wo-Abraham no-Isake noYakobi, uThixo wobawo bethu, umzukisile umkhonzi wakhe uYesu, namnikelayo, namkhanyela ebusweni bukaPilato nina, akubona ukuba yena ugwebe ngelithi makakhululwe. Ke nina namkhanyela oyingcwele olilungisa, nacela ukuba ninikwe indoda engumbulali, ke yona imbangi yobomi nayibulala, awayivusayo uThixo kwabafileyo, esingamangqina ako oko thina, nangenxa yokukholwa kwigama layo, lo nimbonayo nimaziyo, limomelezile igama layo, lwathi ukholo olungayo lwamnika oku kuphila kupheleleyo phambi kwenu nonke. Nangoku, bazalwane, ndiyazi ukuba nenze ukungazi, njengabo nabo abaphathi benu. Ke uThixo izinto awazixela ngenxa engaphambili ngomlomo wabo bonke abaprofeti bakhe, zokuba uKristu eve ubunzima, uzizalisile wenjenje. Guqukani ke ngoku, nibuye, ukuze zicinywe izono zenu, ngokokuze afike amathuba okuphumza evela ebusweni benkosi. Liveni ilizwi lenkosi. Isifundo sesibini, incwadi yokuqala yomapostoli uYohane kubo bonke, isahluko sokuqala, from verse 1 to 7. Phansi kwesihloko esithi ubomi obungunaphakade ubonakaliswa ngoYesu. Oko kwakukho kwasekuqaleni, oko sikuvileyo, oko sikubonileyo ngawethu amehlo, oko sakukhangelayo, zakuphatha izandla zethu, okwelizwi labo ubomi. Oko ke sikubonileyo, sikuvileyo, siyakuxela kuni, ukuze nani nibe nobudlelwane nathi. Baye ke ubudlelwane bethu bunaye uYise, bunaye unyana wakhe uYesu Kristu. Ezo zinto sinibhalela ukuze uviyo lwenu luzaliseke. Lulo olu ke udaba esikuvileyo kuye, esinityela lona, lokuba uThixo ukukukhanya, akukho bumnyama kuye nakanye. Ukuba sithi sinobudlelwane naye, sibe sihamba ebumnyameni, soba siyaxoka, asiyenzi inyaniso. Ke ukuba sihamba ekukhanyeni, njengokuba yena esekukhanyeni, soba sinobudlelwane omnye nomnye. Ndithi negazi likaYesu Kristu, unyana wakhe, lisihlambulule kuso sonke isono. Liveni ilizwi lenkosi. Phulaphulani indaba ezilungileyo, zivakaliswa nguLuka ongcwele, isahluko 24, siqalela kwisahluko samashumi 36. uYesu ngokwakhe wema phakathi kwabo,
wathi kubo uxolo malube nani besuka ke bankwantya bangenelwa kukoyika beba babona umsoloko wathi kubo yini na ukuba nikhathazeke kungani na ke ukuba unyuke izingcamango ezinhliziyweni zenu khangelani izandla zam nenyawo zam ngokuba ndimkanye ndicofeni nikhangele ngokuba umsoloko awunanyama namathambo njengokuba nindibona ndinawo mna utshilo wababonisa izandla neenyawo zakhe ke kaloku bakubona ukuba abakakholwa ngenxa yovuyo emangalisiwe wathi kubo nina ntoni na edliwayo apha bamnika intwana yentlanzi eyosiweyo neyeqatha lobusi wathabatha wadla emehlweni abo uthe ke kubo ngawo la mazwi endawathethayo kuni ndisenani okokuba zimele kuzalisesikekisa zonke izinto ezibhaliweyo ngam emthethweni kaMoses nabaprofeti nasezindumisweni wandula wayivula ingqiqo yabo ukuze baziqonde izibhalo wathi kubo kubhaliwe ngokunjalo umelwe ngokunjalo uKristu ukuthi eve ubunzima abuye avuke kulabafileyo ngomhla wesithathu nokuba kuvakaliswe egameni lakhe inguquko noxolelo lezono kuzo zonke inhlanga kuqalelwa eYerusalem nina ke ingamangqina ezizinto yivangeli kaKristu le egameni likaThixo uyise unyana nomoya oyingcwele amen. Inkosi mayibe nani. Vangeli ngokuvakaliswa kuLuka ongcwele sahluko 24 athi ivesi 36 ekaloku besazithetha ezi zinto uYesu ngenqu wema phambi kwabo wathi kubo uxolo malube nani. Verse 37 basuka bankwantya baba babona into engengomntu ncam. Sifumane sisifundo kule vangeli namhlanje emveni kwendlela ende ibihanjwa nguYesu, amaJuda, amaSirayeli, iirhuluneli nabo bonke abantu. Ngoku uYesu ukufezile konke, uyile emnqamlezweni wabethelelwa waya engcwabeni esesimeni sobuntu, wavuka axoxa ngaye abantu endleleni kwa the same people ebehamba nabo uYesu bexoxa ngaye bengayazi intoba bahamba nabani.
umuntu nothi xa ejonga le nto athi babekwazi ukumrecognize izwi lakhe, mhlawumbi nestructure bebona into yoba ingathi ngulo simaziyo, kodwa noko kunjalo bangamqondi. Ngoku sidibana noYesu engena apho abafundi bakhe bahleli khona. Sidibana noYesu ezibonakalisa kubafundi bakhe. Aba bantu wayecinga into yoba kwijeni yakhe yonke bawufa apho afa khona. Kodwa kule jeni yokuya kukaYesu emnqamlezweni uba sikuyumva kancinci, sidibana nabafundi bakhe bebuyela kwizinto ebebezenza besuswe kuzo. Sidibana nabo bephelelwe lithemba lokuba iNkosi uYesu nyhani iyile isisindisayo, yasibiza yathi yizani ndakunenza abalobi babantu. Babona into yoba hayi kuhle uba sibuyele ekulobeni intlanzi ngoba umntu unzima. Sibona ke ngokuYesu because abafundi baqonda into yoba tyhini le ndoda ithe ndiza kunenza abalobi babantu yatogqiba yasishiya kulo mntu unzima kangaka. Bemane sithi naxa esithuma athi hambani ndinithuma ngababini ze nithi apho ningene khona nafika namkeleka nithi uxolo lwenkosi malube nani. Ngoku abafundi banento bethi ucinga thina ke ngoku sizawukhopha kanjani xa singenayo umthuthuzeli. Kodwa namhlanje sidibana noYesu ebamba isithembiso sentoba ndizawufa ndiphinde ndibuye ndivuke. Abafundi babamba nje laa ndawo ithi ndiza kufa kwabe kuphelile kubo. Bangambamba uPoyintbhilo uthi kodwa ndiyakuphinda ndibuye ndivuke. Yile nto ke ngoku xa uYesu ezibonakalisa apha kubafundi bakhe engene sithi uxolo malube nani boyika. Ithi apha kundikhoyo banga ababoni mntu ncam. Ithi kula ngokulala indala bangababona umshologu. Le ndoda ingumshologu kubo, yile ndoda ibikade ihamba nabo, iphilisa nabo imilwelwe, isenza bangaboniyo babone, isenza iziqhwala zikwazi ukuhamba. Kodwa namhlanje xa ibonakala kubo bangababona umshologu. Uba wakhe wava wena emakhaya umntu uthi senimngcwabile uthi ubani uyabona ezantsi kwegadi, nguYesu lowo kubafundi bakhe. Kodwa sidibana naye namhlanje engathethi into zininzi, because uyayazi into yoba apha ekuhambeni kwabafundi bakhe bangaba nazo zonke izinto athi umntu igolide nesirivela ndinayo. Kodwa egameni lenkosi uYesu phakama uhambe. Ngoku uYesu ubonile into yoba aba bantu banayo i-ability yokuba babuyele ezintweni zabo ezindala ebendibasusile kuzo. Ngoku mandithi into abayidingayo luxolo. Naxolo, uxolo lwenkosi. Ngoba lukhona nje uxolo uthi hayi ndiyixolile, kodwa ibe iyi-lip service leyo, ingaphakathi lakho lingaxolanga. Kodwa uYesu introducer the peace that surpasses all understanding. Lolo singalo namhlanje. Ndiyabathanda abafundi bakaYesu because apha abazenzanga abantu abangengabo. Bazibonakalisile into basiyiqondi lento yokungena kwalo muntu. And remember uYesu akathanga xa engena wavula ihandi yoqala. Bathe besoyika amaJuda bezivalele betsixile zonke imbombo bavela babona ngendoda sele iphakathi kwabo isithi uxolo malube nani. Ngeke ke ungoyiki. Ngoku ndiyayithanda le ndawo yokoyika kwabo ngoba isibuyisela kwesi sifundo sesibini, rather kwesi sifundo sokuqala besifundiwe kwincwadi yezenzo ngovesi 19
ukuze bahambe noYesu ngoku bayamona uThixo ngokubuyela kulobeni kwabo ngoba babonisa ukuphela kwethemba. Ngale vesi ke ka-19 kwasisifundo sokuqala xa esithi guqukani ke ngoko nibuyele kuThixo. Uyabona ke ngezi zifundo ikhona into endifuna ukuyithila leyoba izono ze-community yakho zizono zakho. Le nto ibangela intoba omnye acinga into ukholwe kakhulu kunomnye umntu yingoba uthi xa ebona lo mntu usecaleni kwakhe angaboni brother or sister. Kanti xa isithi guqukani kuthethwa the body of Christ. Ukuba sidibene nomhlamente wase-St. John and St. Chad erhuqwe tavern engazazi negama yazi into yoba kuhlazekile mzalwane kodwa kuhlazeka the body of Christ. Nawe xa ufuna ukusasaza ezo ndaba zokuba lisemkhola elele rhuqa zazi uthetha ngawo. That's why uYesu esithi guqukani, because uba ebefuna ngesithi guquka mfundisi uvelemu yile nto naxa sithandaza apha sisenza ipenitensi sithi Thixo ngamandla onke singaze sewutshintsha lo mthandazo siwenze we-individual uthi siqole as the body of Christ. Ngoku uYesu uzawulungisa umzimba kaKristu. That's why esithi guqukani ke ngoko nibuyele kuThixo ukuze siqine izono zenu. Qala phaa kanti banothanda ukuyoma phaa kwesisinolizwi wonke umuntu unesono sakhe futhi esingafaniyo nesomnye kodwa ebusweni bukaThixo zonke ziyalingana. Yile nto ke ngoku kungafunekanga ukhombe omnye umntu kodwa usuke ukhombe wena uthi qala mna kanye Nkosi wawugqiba uthi dala ngaphakathi kwami inhliziyo ehlambulukileyo ungawuqimi umsusa umoya wakho oyingcwele ngoba without the Holy Spirit uyiletha ichazo kwesisibhalo ethi ungumzimba nje odosa isidumbu ongenanyama ongenathambo. Kodwa namhlanje Christ is inviting us futhi sisonke as the body of Christ. Masibuyele kuye because kusekwingxokozelo yale ndoda yemnqamlezweni, kusekwingxokozelo abanye ngoku bayayiqonda asebebuyele ezindlini ubathini Nkosi yam nyhani le ndoda ibethelelwe emnqamlezweni yile yakhe yandivusela umntwana. Uyabona kabantu siyayibona nalapha kuthi ebuntwini into umntu ngamenzela ubuhle bonke apha emhlabeni kodwa obo buhle obo beminyaka ucinywe nje imistake eyi-one oyenze ebomini balowo muntu. uYesu akazange abethelelwe ngabantu, akazange abulawe ngabantu abangakhange bambona, kodwa ubulawelwe phaya wayewuxhonywe eGolgotha emnqamlezweni ngabantu abehamba nabo endleleni, ngabantu abesithi kugcwele abafide ngehlanzi ezimbini nezonke ezinhlanu. Nathi ke bazalwane uthi umculi waseSabatha ndingafuza wena nayo yonke imilo yam okanye imikhwa yam. Ngoku kutheni ufuna ukuhamba lula endleleni? Sizawuthi sigqithile ePaskeni, kodwa noko sigqithile ePaskeni izenzo zethu ingaba zezenguquko. Sekuzawuthi ekugqibeleni emveni koba uYesu ethe uxolo malube nani simve sithi kwesi sifundo sesibini hayi ubukhulu bothando lukaThixo Yise kuthi udathi xa edlula uthando lwakhe lukhulu kangangokuba ude athi uThixo singabantwana bakhe. Wena uhleli kwesi situlo uhleli kuso uthandiwe nguThixo noba izinto azikwambeli kakuhle kodwa ungothandiweyo nguThixo. Nokuba uthi ndibangathandaza andiboni nto kodwa wena ungothandiweyo nguThixo. uThixo ufuna namhlanje uphume usazi intoba bona uthando lwakhe ke akwenzele lona akanelange uThixo ukukuthanda wakubanga intoba ubizwe ngokuthi
siyagula. Kaloku uba bekungenjalo ngesihlele ezindlini, ngoba ugqirha akafuneki kubantu abaphilileyo, funeka kanye kwaba bantu bagulayo. So masinyamezelane, sazane into izigulo zethu azifani. Ewadini elinye esibhedlele, omnye ngapha uncwina intloko, omnye ngapha uncwina intamo ebuhlungu, omnye uncwina sisisu, and iipilisi zethu azifani. Lesingakusanikezela mzalwane, just know ukuthi you are loved by God. Noba abantu bangathini, kodwa wena ngothandiweyo nguThixo. Futhi rhuqa mani izambatho zakho usithi ndikothozela ngakuwe Nkosi Yesu. Noba abazothi abantu xa bendijongile kuthiwe ngulaa mfazi ngoJanuwari bekule ngxaki, ngoFebruwari wakule ngxaki, ithi noba kunjalo kulungile, mna ndiyawuqhubeka ngoba ndingokaThixo. Silapha namhlanje uzothi uxolo, manibe nayo. Namhlanje sizowudiphozitha uxolo lukaThixo. Dala abantu bangasixolela. Noba ungalicela kuxolo ngamanye amaxesha, umntu uba akafuni ukuxolela, akazi ukuxolela. Futhi ke adathi umbhali ozona uzikhululayo, zikhululekile. Namhlanje sengingathi soze ndithwale izono zabanye abantu nam ndinezam. Ngoba ingxaki yethu sifuna ukuthwala ezethu nezabanye abantu. Le nto kunzima ukubona uthando lukaThixo.